Meedias on tihti keskendatud pigem sellele, et nagu et suured ummikud ja kannatamine ja nii edasi. Et mida võib öelda, mida näiteks Gonsioris inimesed selle kannatamises saavad? No kõikide suurte ehitusobjektidega, on nii, et liiklus tuleb ümber suunata ja loomulikult tükitab see paha meelt. Aga reeglina on ka nii, et kui objekt on valmis, siis ollakse selle tulemusega rahul ja see paha meel läheb meelest ära, mis ehitusaeg oli. Ja nii on see alati olnud ja tõenäoliselt see niimoodi ka jääb. Aga püüame nii, et septembri alguses oleks meie sellised suuremad objektid valmis, ehk et liiklus oleks võimalikult sujuv, ristmikud avatud. Ja tulevikus kindlasti, mis Gonsiori tänavat puudutab, siis suurem läbilaskevõime ühistranspordile ja loomulikult kergliiklusteed ja paremad liikumisvõimalused jalakäijatel. Ja kuna see on selline sajandi võimalus korda teha ka vist seal kohalikud kommunikatsioonid, et nii torud kui kaablid, et need saab ka välja vaatada. Jah, no tänapäeval ongi nii, et kõikide suurte teeobjektidega vahetatakse välja ka kõik see, mis on maa all. Torud, kaablid, kommunikatsioonid ja tavaliselt ongi nii, et see on põhiosa kogu tööde maksumusest ja ka ajakulust, sellepärast, et paraku kesklinnas jah, tuleb tunnistada meil niimoodi, et need projektid, mis on nõukogude ajal tehtud, ega need väga ei vasta sellele tegelikusele, mis siis maha pandi. Ja väga palju on ka selliseid kommunikatsioone, mis ei ole projektidel ja mille kohta keegi ei oska ka kohe öelda, kas nad on töös või nad ei ole enam töös. Nii et kesklinnas ehitamine on alati suhteliselt keeruline. See saab nüüd sellele kergemaks, kõik saavad kaardile seal. No jah, ega uued asjad pannakse kõik korralikult mõõdistatakse ära ja pannakse kaardile, nii et tulevikus on kindlasti palju kergem nendele, kes kunagi hakkavad neid asju ümber ehitama. Aga noh, tänapäeval muidugi tähendab see ka seda, et kommunikatsioonid saavad uued ja korralikud, nii et muret vähem. Kuidas Gonsiori sobitub uued peatänava ideega ja mõttega? No Gonsiori on tegelikult üks osa ja nagu nii ka Reidi tee on üks osa uuest peatänava projektist. Sest Gonsiori on eelkõige mõeldud jällegi, nagu ma ütlesin, ühistranspordile. Jääb sinna ka tavaliiklus, aga tulevad eraldi rajad ühistranspordile. Ja Reidi tee on ka kindlasti üks suur osa peatänava projektist, sellepärast, et Narva maante muutub pigem ühistranspordi kergliikluse teeks. Ja alternatiiv sadamast välja sõiduks tuleb meil kindlasti teha. Ja Reidi tee ongi selleks. Kuidas Gonsiori tänav ja Reidi tee sobituvad sellesse üldisse linnapoliitikasse, et vähem oleks kesklinnas autosid ja rohkem oleks ikka ühistranspordile jalakäijatele eesõigus? No mõlemad projektid tegelikult ongi selle mõttega ju, et Gonsiori tee, nii nagu ma ütlesin, eraldi liikumisrajad ühistranspordile, et kiirendada ühistranspordi liikumist. Reidi tee puhul on tee ainult üks osa sellest. Loomulikult ka tee aitab viia välja kesklinnast liikluskoormus, sellepärast, et see on sadamale mõeldes, et sadama liiklus saaks kiiresti linnast välja, mitte kesklinna läbides. Aga Reidi tee projekt ise on palju suurem, et siin on nii kergliiklusteed, rannapromenaad, rannaatraktsioonid, nii et Reidi tee ise on tegelikult väga kaasaegne linnaruum. Et sellega saab ka ju avata see mereäär, mis oli tükk aega suletud ja oli selline vähemas ja korrast ära. Kui vaadata Reidi tee trassi, siis tegelikult oma põhiosas kulgeb Reidi tee endiselt ühermaal või maal, mis oli tegelikult kasutusest väljas või oli kaetud lagunevate hoonetega. Nii et kindlasti Reidi tee toob seda linnaruumi palju rohkem kasutus, eriti arvestada ka seda, et siin samas, kus me seisame, on see koht, kus sisuliselt lõpeb rannapromenaad, Piritalt kulgev rannapromenaad, natuke maad edasi ei saa enam mereäärdega kergliiklusteedega ja koos Reidi teega kõik need võimalused tulevad. Ja mida öelda nendele, kes siin neid puid või rohelist nagu taga nutavad, et
Kas võib öelda tegelikult, et rohelust tuleb juurde, mitte ei kao ära? No, rohelust tuleb tegelikult Reidi tee projektiga juurde. Jah, loomulikult istutatakse rohkem, kui siit on puid ära võetud. Ja mis nende puude kohta tuleb öelda, mis siit on ära võetud, et tegelikult olid nad juba päris eakad ja ka need, mis selle projekti muutuse käigus, need puud, mis siia alles jäid tegelikult ka nendest, kahel puhul juba suured oksad on murdunud pärast neid arutelusid ja see näitab tegelikult seda, et need puud tuleks nii ehk naa asendusistutuse korras uuesti asendada.